何に見えますか？体が猫ちゃんかなと思ったんですけど、顔がフクロウみたいなカニこういう感じ。どこを見渡してもキラッキラですね。わー、行ってみたい気持ちがもうさらに強くなりました。ワールドバズチャンネル。さあ、マチュピチュ店にやってきました。こちらでは古代ペルーのいろいろなものの本物が見られるということで、とっても楽しみ、ウキウキしています。ということで、フリオさんよろしくお願いします。よろしくお願いします。フリオさんにいろいろ教えていただけると思うので、よろしくお願いします。よろしくお願いします。Sí, vamos a ver mucho sobre el Perú, sobre Machu Picchu en esta exposición. はい、vamos。Vamos. こんにちは。よろしくお願いします。今日の案内役のネオンの後藤さんです。よろしくお願いします。どうぞよろしくお願いいたします。ではここからぜひアンデスの世界をご覧ください。古代アンデスの世界観として現代の社会、それから神様がいる天上の世界、それからご先祖様たちがいる下界というか下の世界、3つの世界に分かれているという世界観で考えられていて、そういったことを実際に作品に表した展示品がたくさんありますので、これは何でしょうか？これはですね、階段のような形になっていると思うんですけれども、今生きている世界と、上界、その亡くなって上に行く、それからご先祖様が下にいるみたいな考え方があるんですけれども、そのどちらにも行けるよということを階段で示したものになります。見た目はすごくシンプルで素焼きのように見えると思うんですけれども、実はこれは今回ペルーから初めて海外にこの巡回展のために出たものなので、非常に貴重な初上陸、日本初上陸の展示品となります。フリオさん、これもちょっとこう渦巻きみたいになっているんですね。Sí, los espirales y las escaleras tienen una representación muy importante en la cultura moche que se llevó a cabo entre los años 100 a.C. hasta 800 después de Cristo. こちらが私どもの推しアーティファクト展示品になります。名前はですね、非常に長くて神話上の動物を表現した彫刻という非常に長い名前がついているんですけれども、別名アンデスのドラゴンとかムーンアニマルなんていうふうにも言われています。古代アンデス文明の考え方として、動物の視点を持つことでより強くなるみたいな考え方があるんですね。なので例えば猫科の動物だったり鳥の目線だったり、そういったものを取り込むことでより真理の追求ができるみたいな考え方があります。なので見ていただくとちょっとドラゴンのようにも見えると思いますし、部分的にはちょっと蛇のようにも見えると思いますし、そうですね、絡み合っているようないろいろな動物が合わさったとても珍しい作品になります。何に見えますか？下のこのキャプションを見ずに見てみると何に見えますか？体は猫ちゃんかなと思ったんですけど、顔がフクロウみたいな感じ。とても素晴らしい視点をお持ちだと思います。猫科の動物、鳥、ヘブの融合体。そうなんですね。今まさにおっしゃったように、やはりこれも動物がいくつも融合されて作られたものになりますね。ちょっとこうマスコット的な可愛さがありますね。多分私たち日本人の目から見ると、非常にこの古代アンデス文明のこういった作品っていうのはちょっと可愛らしくも見えるものがたくさんあるのかなと思います。ではこちらにどうぞ。ここからはですね、
今度は神話の英雄アイアパエックの世界を旅する、そういった、エリアになっています。アイアパエック、最初にありますのがこのアイアパエックの、顔を表した、埋葬用の仮面になりますね。でこれも牙だったりとか、目もちょっとこうつり上がって猫のような目だったりとかすると思うんですけれども、これもやはりそういった動物の力っていうものを融合したアイアパエックのその実際に送り出された時ですね、亡くなって送り出された時の、マスクだというふうに言われています。ペルーの方々にとってはこのアイアパエックというのはどんな存在なんですか？Ayapaec para los peruanos es una deidad encargada de velar por el equilibrio en general. Es una representación importante de la cultura antigua peruana, de la costa también, y es visto como un ser místico.そちらもぜひゆっくり見ていただきたいんですけれども、特にその中でもユニークなものを2つご紹介させていただきます。1つはこの左側、これアイアパエックがですね、カニと戦ってカニの力を身につけた姿がぜひ見ています。こんな感じ。そんな感じはね。可愛らしい、面白いですね。これはアイアパエックが、化けていると言いますか、そういうイメージですか？アイアパエックはですね、いろいろな生き物と、戦うんですね。でその中で彼らの力を自分に取り込むということを表現していて、カニと戦った時にはカニの姿になっている感じです。でもちょっと古代のものだと思えないぐらい、本当今作りましたと言われても全く遜色ないですよね。フリオさん、こういったものはどうしてこんなに綺麗なままで発見されるんですか？Debido a diferentes factores. Número uno, que muchos de estos elementos, vasijas, entre otros, están guardados en templos, eran bien preservados, y a raíz de ya las conquistas internas, nuevas civilizaciones y el cambio de nuestra cultura, civilización, se han mantenido inamovibles, y ya con el tiempo fueron encontradas, fueron restauradas, fueron cuidadas. También muchos se encontraban en tumbas, debajo de la tierra, entonces eso permitió también poder protegerlos durante el tiempo. このような感じでですね、アイアパエックはいろいろな場所でいろいろな動物と戦いますので、そういった展示品がたくさんございます。フグと戦って姿になったりですね、はたまた巻貝の怪物といいますか、ストロンバスという巻貝と戦って、巻貝一緒に一体化してますね。こういったアイアパエックがいろいろな姿になっているものがこちらには展示されています。この右から2つ目、何に化けているか。ペルーで有名なトウモロコシ。そうです。正解です。トウモロコシの姿に。食べ物になっちゃうこともあるんですね。もうアイアパエックはもう何でも屋さんですね。ガチャピンみたいな仕事を選ばないタイプなんですね。うわ、もうこの時点で反射がキラッキラ。過去のですね、いわゆる権力者たちが身につけていた、実際に身につけていた王冠、胸飾り、そして耳飾り、ぜひご覧ください。耳が重そうですね。Esta le debe recordar a la señora Cao que vio en la embajada por algunos elementos distintivos, pero también se resaltan los acabados en cada elemento. Se resalta el hecho de que le han dado cada detalle, los gráficos, los dibujos. Para la época realmente ha sido un trabajo muy elaborado.
そうですね。こう金を発掘するだけではなくて加工する技術も本当に素晴らしいですね。Y es sorprendente cómo han podido hacer esto sin necesidad de máquinas y lo han hecho de manera artesanal. ちょっと実物を見ると圧倒されますね。あとこの細かいところが本当に寸分の狂いもないと言いますか。いやー、すごい。こちらのこの上のこれ形気になるんですけれど、これヘビの頭ですか？ Tienes al felino, como la pantera, el jaguar. Tienes un pájaro, serpientes. Esta vestimenta representa muchos animales que representaban divinidades en las culturas antiguas. 本当にどれを見ても精巧な作りですね。¿Le gustaría probarse o utilizar joyas así? 見たいですけど耳がちぎれちゃうかなって思います。すごい。どこを見渡してもキラッキラですね。うわあ、こちらキープですね。Sí, este es el famoso quipu de los incas. Está elaborado con fibras, puede ser animal o vegetal, y servía como tenía realmente varios usos. Podía servir para contabilidad, haciendo los nudos se podía contabilizar población, recursos como alimentos, entre otros. Se dice que también podían contar historias. Su uso se sigue investigando porque realmente es un sistema muy complejo que hasta la fecha no se ha terminado de entender completamente. キープは日本の高校の世界史の資料集にも載っているので、これを見られて感激しています。Interesante. この結び目でこう数字を表していたりするということで、本当に確かにこう結び方が小さいところとこう固まっているところと、それから多分幅、この長さとかもきっと意味があるんだろうなと分かりますね。竹町さんは何て習ったの？キープ。キープはインカの文明は文字はないんですけれども、その数字を記録したり、あと情報伝達に使っていたというものとして知ってはいるんですが、こちらはこの紐の色がそれぞれ違うんですよね。このタイプは資料集では見たことなかったので初めて見ました。Su importancia es muy grande porque no existía la escritura en las culturas pre-incas o incas. No tenían los kanjis, no tenían katakana, hiragana. Esa era la forma de registro histórico o contable. ここに何が書かれているかというのはまだわからないということですよね。No completamente, se sigue investigando. Me alegra mucho que hayan estudiado los quipus en los colegios de Japón. そうなんです。大変勉強になる。おー、このマチュピチュ展でしか見れない映像になります。コロナの時期にですね、誰も人がいないところで撮影をしているので、空気もとても綺麗で。この段になっているのは日本の棚田のような感じですね。Inclusive nuestra producción agrícola era en suelos en diferentes niveles, parecido a esto.
y había productos y el agua iba bajando o subía para bajar. Y nosotros teníamos producción en diferentes niveles. ¡Oh! A pesar de que estábamos en altura, podíamos hacer que el agua llegue hasta arriba. 竹村さん棚田当たってたじゃん。棚田ですよね。日本には棚田というこれと似たような、農業の方法があるので、遠い国なのに本当に似ているところがありますね。Cuando llegué a Japón y vi que tenía un sistema parecido, me recordó a la agricultura por suelo que tenemos nosotros. そうですよね。でこの建物のこの塀というこの壁のこの作りも独特ですよね。Y hay algunas que están tan perfectas y tan bien unidas que no se entiende cómo los humanos pudieron hacer eso. Bueno, espero que algún día pueda viajar a Perú, que pueda conocer Machu Picchu. Es un lugar que sí o sí debe conocer. 行きたい、とっても行きたいんですけど、行くのどのぐらいかかりますか？ Desde Cusco, si toma el tren, es cuestión de horas. Si quiere hacer el método antiguo caminando, puede tomar algunos días. "これは行ってみたい気持ちがもうさらに強くなりましたでもちょっと鍛えないとですね、肺をマチュピチュ展を見させていただきました。フリオさんありがとうございました。もうフリオさんの解説のおかげでより深く知ることができました。 Muchas gracias por venir, por presentar nuestra cultura y la exposición. Y invitamos a todos a que puedan venir a la exposición de Machu Picchu, los imperios dorados del Perú. Están bienvenidos. なんかペルーというとやはり距離的にはすごく遠い感じはしてしまうんですけれども、でもこれを見てなんかこういろんなところで親近感が湧きましたし、きっと私以外もいろんな人がいろいろなポイントで親近感が湧くポイントがあるだろうなと思いました。 Sí, espero que las personas que vengan también puedan vivir la misma experiencia que tú viviste y que también puedan conocer más de cerca sobre la cultura inca, las culturas pre-incas y sobre todo el Perú. ありがとうございました。Gracias. Muchas gracias.